Ki ngā take tōrangapū i āianei, he ai ki te Rōpū Mana me te Rōpū Torangapū Māori i tino whai hua te hui i waenganui i a rāua i Tāmaki Makaurau inapō. Kei te whakaae ngā toihau o ngā rōpū e rua, e tino tika ana kia whai reo motuhake tonu te iwi Māori ki roto i te Whare Pāremata. Engari e weherua ana ō rāua whakaaro mō te mahi tahi ki a Nāhinara. E te iwi, nō tātou te maringa nui, kei konei te Toihau o te Rōpū Mana, a Annette Sykes, rāua ko te Toihau o te Rōpū Torangapū Māori, a Naida Glavish. Tēnā rā kōrua. Tēnā. Tuatahi, Annette, i pēhea te hui ināpō? He aha ngā kaupapa e pai ana ki a kōrua kia mahi tahi kōrua? Pai te hui ki ahau, ko rō te wā e noho tahi māua tahi, noho tahi kōrero tahi, noho tahi whai whakaaro rangatira tahi. Koina te tino hua e puta mai te pō, ina, ina pō rā. I runga i taua tūmanako, kei te mihi atu au ki te māreikura a Neira, nāna i karanga, nā mātou i whakahokia te karanga, Koinei te kaupapa tuatahi kei te whaiwhai ināianei pea tā tātou nei rōpū. Engari ahakoa pēhea te pai o te hui inapō, e kore te Rōpū Torangapū Māori me te Rōpū Mana e tū kotahi hei rōpū kotahi, nē rā? Āe, ināianei tonu, ko te kaupapa e hiahia ana mātou me noho tahi, me kōrero tahi. Ko rō te wā e taukumekume ana wētahi o koutou pea, ngā kairīpoata, ā, ki te whakararuraru i tātou te iwi Māori, i runga i te whakaaro kāre a te Rōpū Mana me te Rōpū Māori he whakaaro kotahi. Kei te mōho au he raruraru kei reira, engari ko te mea nui kia noho tahi anō tātou kia whai whakaaro rangatira mō te katoa. E pai ana tēnā kōrero mō te raruraru i waenganui i a kōrua, i te mea hei tāu, ko te whanaungatanga i waenganui i te Rōpū Torangapū Māori me te Rōpū Mana e rite ana ki te raruraru, ki te mārena kua raruraru, ki te mārena kua raruraru. Nō reira, nei rā, he aha te mahi hei mahi mā kōrua hei whakatikatika i tēnei mārenatanga? E kore rawa he raruraru e tapu me kī ina korero tahi tonu i ngā wā katoa. Hakoa he aha te, he aha te kaupapa e pā atu ana ki a Ngāi Tātou te iwi Māori, a hoi nō me noho, me korero. Hakoa mēnā ka tae atu i roto i ngā korero te kore hakae, pai atu tēnā i te kore korero tētahi ki tētahi. Nā, ko, ko Hakae rā i tēnei wā, kia noho ki te kōrero mō ngā kaupapa katoa pā atu ana ki a Ngāi Māori. He aha wētahi o ngā kaupapa nei hei mahinga tahi mā, mā kōrua, mā ngā rōpū e rua? E, e kī ana koe, Annette, ko tā Mana he turaki i te rawakoretanga, he turaki hoki i te kore mahi. Me pēhea e tutuki ai ērā momo whāinga? Ko tā, tā, tā Mana, he māmā te whakahoki i tērā pātai. Me turaki te ture a te Pākehā e pā ana ki ngā peni, penihana o ngā, mō ngā rangatahi. Ōrite te whaka, te, te kaupapa i tautokohia mā Mana me Māori. Engari pēhea te rongoa mō ngā tāngata kore mahi, mō ngā tāngata kore kai, mō ngā tamariki e kore kai, mō ngā tāngata e kore whare. Koinei ta te hiahia a Mana me, me te Pāti Māori. Me hanga i kīa nei i roto i te reo Pākehā he summit mā mātou anō hei whakaaro me pēhea te kaupapa i whakatū anō he tino kaupapa mō tā, Ngāi Tātou te iwi Māori. Ehara nā te Pākehā i tino matatau ana i ngā mamae o te ao Māori. E whakaae ana koe kia tapatahi ngā whakaaro o ngā rōpū e rua ki te kore mahi me te rawakoretanga? Oh, tino, tino. Ko te mea kē mō te, mō te Pāti Māori me pēnei te kōrero, wēnā take katoa e taea e te Pāti Māori te mau atu ki roto i te kanohi tika ki te kanohi a te Kāwana i te mea ko te Pāti Māori e noho ana i te tēpu o te Kāwana. Koia tēnei, taea e te mau wēnā take katoa e te Pāti Māori ki mua i te kanohi a te Kāwana. E rongo ana au i te wairua pai i waenganui i a kōrua, i te wairua māhaki i waenganui i a kōrua. Pēhea te wairua i waenganui i ngā kaiārahi i ngā rōpū e rua, te wairua i waenganui i te Ururoa Flavell rāua ko Hone Harawira. Te āhua nei, me uaua ka noho tahi rāua ki te hui, ki te kōrero mō ngā kaupapa e kōrerohia ana e kōrua i tēnei wā, te mahi tahi i roto i ngā kaupapa e hāngai pū ana ki te iwi Māori. I, i, e mau ana i roto i taku whatumanawa, ā. Tēnei te hakaaro rāua tahi, rātou e kīia nei, ā, kei a rātou te wairua hiahia kia whai rawa ai wā tātou iwi katoa. Horakau kē noho wehe ana i roto i ngā hakaaro. Aini pea ko ngā tama tāne nei wēnei me, me āhua noho mai ai rātou ki te kōrero ki a rātou, āe. Engari ko rongo au i ngā kōrero o Hone. Kāre he raru kei a ia mō tana whanaunga. He tino whanaunga a Te Urero ki a ia. Nō Te Aupōuri, nō, nō Ngāpuhi tonu a Te Urero. Ana i runga i taua whanaungatanga, i runga i taua whakapapa kia noho tahi rātou ki te aha? Ki te whai reo motuhake mō Ngāi Tāua, te iwi Māori. Māmā noa iho tērā kaupapa, engari a, pēhea te tūtukitanga o taua moemoeā? Koinei te tino pātai ināianei. E rongo ana au, he, he, he wāhine kōrero whenua kōrua, nē rā, he wāhine kōrero whenua, hohou i te rongo, hohou i te rangimārie. He aha te hua o te mahi ki a Nāhinara? Nā te mea koirā tētahi pou e whakawehewehe ana i ngā rōpū e rua. Kore, kore rawa a Mana e mahi tahi ki a Nāhinara. Me pēnei ki te kōrero, ā, he horekau, ā, he hua ka puta mēnā horekau kē koe noho ana i te tēpu o te Kāwana, e kīia nei ko Nāhinara i tēnei wā. Engari ko te Pāti Māori e noho ana ki te tēpu a te Kāwana. Pai rawa atu te korero ki a kōrua, kua pau te wā ki a tātou engari, ngā mihi nui ki a kōrua me te aha, e mihi ana ki a kōrua nā te mea te āhua nei, he whakaaetanga kei te haere ake mahi tahi ai ngā rōpū e rua hei aha hei painga mō tātou te ao Māori, nō reira tēnā rā kōrua. Tautoko, tautoko. Kia ora rā.